Narcís, quora venes? As pas fenit de córrer dins l'ostau coma una desbardanada? Corre pas, maire, resquilhe. Vas veire un pauc se t'agante, gosassa. M'agantaràs pas, maire. Siu lo TGV, siu lo TGV. E ben, regarda un pauc ce que i fai au BCG. Ai, mon niflon! Es pas lo BCG, maire, es lo TGV. Mai as encara de moneda? Zo, vai-te'n córrer defòra. Prèssa que s'acabon li vacanças. Aquela pichòta me fai venir fòla. E ben, ò, paire, se lo temps rèsta coma aquò, crese que li semenarai d'ici la fin de la setmana. D'ici la fin de la setmana? Ò. Mai alòr pas pro tard, qué, perque coneisses lo provèrbi. Quau semena pas quand pòu, semena pas quand vòu. E ben, Fina, de qué fases òbra? Fau ben, fau ben temps en temps, subretot que Tisteta fai coma li cabras. Caga pertot e escond ben ieu. Regarda-me un pauc aquel ostau, tot es a brac. Mai diga-me, de qué i arriba de bòn matin a Tisteta? I niaisa ren. Nos a passat a costat, emé Pepèi, coma un ulhauç, que quand pòu lo fasiá tombar, e bramava coma una perduda. Fasiá segur lo VTG. Lo VTG? Vas pas dire puslèu lo TGV, non? Lo TGV? Sas ce qu'es, tu? Bon, naturalament, n'avèm parlat au consèu. Ah, mai coma me disètz jamai ren de ti reünions dau consèu, fau que sigue la pichòta que me fague lume. Oh, es un tren, lo TGV, pièi pas mai. E pièi pas mai. Mai n'avètz quand même besonh de ne'n parlar au consèu. Ne'n fasètz de trin per un trin. Oh, ben, es un trin un pauc excepcionau, es pas Batinhòla, ni mai la Massana, es lo TGV, sas çò que vòu dire? Pas ieu. Es per lo Testarditge de Glaude Vigueira, belèu. Ah, siás fina. Ben, segur, es mon nom. Lo TGV es lo trin a granda vitessa. Ne'n parlan toti li jorns au pòste emé dins li jornaus. Qué, paire? E qué? As pas legit lo TGV dins ton jornau? Coneisses lo provèrbi? Ah, ouais. Quau vòu anar tròp vite s'arrèsta a mitat camin. E pièi a mon atge, d'anar vite, ben, a un pauc de soci, sas. Cerque ieu puslèu lo biais d'anar plan, parce que monte vau, bebé, i serai totjorn pron d'ora. Oh, non vas mai dire qu'as totara un artèu dins la cort e que i vòs pas metre lo pè ni mai la camba, pas verai? Oh, non, es coma la vièlha, ben, lo vièlh voliá jamai morir. Eh, bon, belèu, mai quand même, i anarem toti, lo sabèm. Lo capelan n'a mai parlat ièr dins son sermon. Oh? Eh, oh. A te vai ben de faire lo fièr. Se sembla pas que siás pressat de i anar tu tanben, que tre qu'as un pè, fas venir lo medecin e revenes de la farmacia emé una saca gròssa, gròssa coma s'anaves semenar tres minadas d'engrais. Te vau dire, vau ben autant aquò que de se sonhar emé d'infusions de sant Beuve e de tisana de ma grand la bòrnha. Oh, mai prumierament, ma grand èra pas bòrnha. Bon. E segondament, quand as agut ton marrit mau d'uelh, siás estat ben content di compressas de sant Beuve que t'ai empegat sus lis uelhs e que t'an fach mai de ben que li colírias a 5000 francs la fiòla. E que regarda, siáu pas la soleta a me sonhar ansin. Oh, Senhor! Sas pas se van pas metre una santa de mai au calendrier, digo. Santa Mica. Oh, a l'entendre, pareis que se filha se trempar lo tafanari un quart d'ora toti li matins dins l'aiga gelada per se portar coma lo pan nòu. La siás tresarèla. Sabes la novèla, sabes la novèla, Volantin? Oh, mai de qué? TGV. Mai! E papà, que d'aquò vei! Vai passar a Malhana. A Malhana, ne siás segur? Pas segur, paire. Oh, te dison belèu pas tot au consèu. Ah, segur, mai probable qu'an parlat la setmana passada, que i ai mai pas poscut anar, aviam ta maire a sopar. Mai lo còp que ven manjarà subretot, subretot que çò que ditz, i a mai de 20 ans que lo coneisse. Oh, grossieràs que siás, quand a deu de cotilhonòu a la pichòta, aquí ren es pas. Zo, Pachata, diga-me un pauc, alòr, aqueu TGV? Se parla plus que d'aquò. I a la gròssa bagarra sus la plaça, qu'aviá a son entorn un rodelet espectaculós. Me sembla de la veire. E alòr se regalava. Sas pas se van pas faire una gara. Una gara? A Malhana? I li Gravesonecs que van èstre contents. Ren d'escòla. Lo TGV a Malhana, que siam soi-disant aperat. E nosautres qu'anarem li pus vite dau monde. Lo TGV es un trin que cor coma lo vent. E pièi, van parlar de nautres dins li jornaus, au pòste, a la television, me van belèu intervievar. Diga, maire, quanta rauba me faudrà metre? Te'n vales pas, pichòta, i siam pas encara. Oh, mai si, i siam, maire, i aviá un tecnician de París adé a la comuna. Un tecnician de París a la comuna? E me l'an pas dit? Ieu? Diga-me, avant d'anar a la comuna, comença un pauc per t'anar rasar que sembles just un tisson. Oh, un petit escòr. E tu, Pepèi, de qué ne dises? De qué? De ce qu'ai dit adé? TGV? Ben, ne'n dise ce que t'ai dit adé, que d'anar vite, ben, ai pas bon pro gròs soci. E que per lo temps que me rèsta a me solhar sus la tèrra, amai autant me regalar un campon dau fons de ma pipa, puslèu que de suportar la teu bacina e lo bruch d'aqueu trin qu'a gent de rata. Mai lo TGV, tu peux pas, es electric. Ah, ò? Ò. Tu me belèu pas, mai marcha segur pas solet. E se vai autant vite que ce qu'as l'èr de lo dire, ne'n deu faire un de bocanàs, que te pardon. Ah, quand vòs vas tròp vite, mai tant que i ères auriás poscut chanjar de braia, que van segur proposar lo fons de solidaritat a la comuna. Remarca que per anar veire un parle ponceu, siás totjorn un pauc pròche. Oh, basta! Ve, ai pas qu'aquò a faire, ieu vau. Ò, de l'ostau! Ò, Dané! Ò, Glaude! Alòrs, Polite, vai lo biais? Ò, i a pas a se plànher, coma li vièlhs. Sabètz çò que nos arriba? Vos lo vau contar. Quò nos arriba? Lo TGV. Mai coma lo sabètz? Se parla plus que d'aquò dempièi adé matin. Mema la pichòta adé que traficava dins l'ostau emé sa trotineta en fasent lo VTG. E pièi, Dané, vides que siáu a la comuna, lis avèm botat nosautres tota aqueli causa. Sas dins l'idèa de faire l'important, fariás mielhs de chausir autra causa. Per çò que s'avètz votat per aquò a la comuna. M'anatz entendre. Enfin, ò, dosez quand même, lo progrès. Lo progrès que me passa jos mon ostau, lo vòle pas conéisser. Per mai lis entendre s'engarrolhar, es mielhs d'anar prendre l'èr. Espèra-me, Catarina, ai una gròssa bugada a estendre, m'ajudaràs. Eh, vese que li femnas se'n van a set ora, eh. Bon, e volontiers. Un degot de vin de nòça? Ah, un degot. Alòrs, de qué disiás aquí? Disiáu que lo progrès que me passa a ras de mon ostau, aime mielhs de lo laissar a aqueli que lo vòlon. E pi, dises que que siegue aquí, li plans son pas mema a la comuna, res lis avís. Siás belèu conselhier, mai siás mau conselhat. I a mai de la mitat de Malhana que desfila dempièi adé matin dins la sala dau cadastre per veire li plans. E ieu, lis ai vist li plans. E me passa jos mon ostau emé son grand serpatàs poirit. Ò 20 mètres davant, ò 20 mètres darrier. Ah bon? E t'an pas proposat una casqueta nòva? Una casqueta nòva? Ben ò, te van probablament chef de gara. Allez, alòrs, as besonh de te boligar per emborrar la barrièra, passa vite lo tipe. E va soanhar de reumatisme. E aquò es lo conselh. Remarca, m'estonariá pas que fèsses quauqui bons enrumets, parce que fai un brave corrent d'èr. Mai pareis que fornisson de grands mocadors brodats au nom de l'SNCF. Se fornissián de morau, te ne'n podriás cargar un, t'empachariá belèu de desbarjar. Mai enfin, quand même, Dané, vas pas anar contra lo progrès e lo modernisme? Se lo progrès e lo modernisme me fan cagar, me geinarián belèu. Lo progrès es l'avenir, lo modernisme es la tecnica. Bon, e lo pòs meme cantar darrier vos. L'avenir es lo progrès e la tecnica es lo modernisme. Marcha quand même, quand aquò siás pro avançat. Oh, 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 eh. Renes per çò que te passan dessús. Eh, segur. Mai escota, m'as pas dit que ta tèrra de pesseguier aquí davant lo mèr te rendiá plus ren? Oh, oh, me la fau replantar. Te la fau replantar? Ben alòrs de qué te planhes? As que d'i metre dedins a la plaça tres regas d'eolianas, sas de grand causa que bolegan. Ren que li revolent lo desplaçament d'èr dau TGV, n'auràs pron per fornir en electricitat mai de la mitat de Malhana. E belèu poiràs proposar la fòrça, digo. Se lis ases fasián l'òme, auriás pas besonh d'eolianas. Car pensi qu'es aquò que nos representa. Mai lo còp que ven, me demandes pas de votar per tu. Votarai puslèu per mon miau. Per ara, n'ai pro entendut. Quora resonaràs plus coma una gròssa caissa, me farà signe. Adessiatz. Oh, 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 mai ça va bien, si, quand même, oh, Dané. Oh, mai siás ben viu. Quin de sòrt. Oh, fau ben rire un pauc, quand même. Oh, mai siás pas oblijat de rire sus mon compte. Oh, ben comprene que te fagues un pauc de marissant, mai li causas son belèu pas tan gravas que çò que creses. Ah non? Ben non. Tè, as que de s'amenar un tren. I metes quatre vacas dedins, alòrs veiràs coma saràn contentas. Tot lo jorn, rau, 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 regarda. E pareis que lo mai lo triman vite, lo mai lo lait bòn. Ne vas faire de bòn fromatjon. Pus tard, te ne vau faire manjar de fromatge de castanha, que te ne rapelaràs. Me'n vau. Oh, es que Severina i es? Oh, que gue! Oh, paire! Me semble qu'as fach un pichon penequet. Ah, mon dròlle, a mon atge, lo jornau tomba lèu di mans. Eh, ò. Ben, te vau laissar encara un pauc, se vòs. Ieu vau un pauc veire çò que se passa, ben, se pòde veire li plans. Allez, a tot ara. Ai pas fach que dormir, vai. L'ai entendut se garçar d'aqueu paure Janet, coma se deu pas faire. E mon dròlle mai. E Janet qu'a rason. De còps qu'i a, a pas mai d'idèa qu'un pichon norisson. E aqueu progrès. Aqueu sant progrès. Mai, desempièi que nos i fam badar davant, mas deuriam èstre au paradís. E tot lo rebors. O mai vai, o mai li causas van de travèrs. E alòrs, quand van pas pron de travèrs, ben, te li venon destornar emé si grandas invencions. Ah, mon Dieu. I a res? Oh, mon grand que dòrm. Ah, es Tiratge que m'espèra. Vò? Es segur pas quauqu'un de familier. Vò? Bonjour, monsieur. Bonjour, madame Michel. Pòdi rintrar? Ben, sai pas, vos coneisse pas. Me siáu pas presentat. Es verai que siatz talament graciosa, que siáu estat sorprés. Se devètz faire de compliments, anatz plan, qu'aquí dernier i a mon grand que dòrm. E coma manca pas de sòm, probable que dòrque d'una parpèla. Me presente, siáu Mossur Bizarre, trabalhe a SNCF per lo TGV. Siatz lo mossur dau TGV? E vò. Alòrs venètz segur de París? E ben, i ère encara avant ièr. Mai tanben, parlatz ben coma nosautres, avètz gaire l'accent ponchut. Fau vos dire, madamisèla, qu'a la SNCF, quora nos mandan veire li gents per negociar, nos donan de formacion per ben aprendre a parlar coma eli, e coma aquò, arribem a tractar lis afaires. En toti li cas, avètz ben aprés. Vos ai pas tot dit, siáu nascut a 40 quilomètres d'aicí e i ai passat tota ma joinessa. Ah, es aquò. E aqueu TGV alòrs, digatz-me un pauc. Èra subretot vengut per parlar amb vòstre paire. Sai pas monte es, mai de segur l'interessarà. Es au conselh municipau. E pièi ama ben tot çò qu'es modèrne, lo progrès, la tecnica. Alòrs, nos entendem ben. N'ai quauqui molons de gents encara a veire, vos laisse faire vòstre estiratge e revenètz un pauc pus tard. Digatz-me, i sarètz? Òc, òc, i sarai. E sarètz autant graciosa. E vos autant curiós. A tot ara, madamisèla. Li cresiáu pas tan joine e pas tan polit, li gents dau TGV. Zo, me fau fenir mon travalh se vòle èstre lèste quora vai mai venir. Oh, que bèla jornada! E pièi, graciós, sai pas quant, e adieu talament bèu! Oh, Pepèi, dormiatz pas? Eh, non, pichòt, dormiáu coma de cats, que de nuech. Alòrs, as vist lo mossur dau TGV? Eh, diable que l'ai vist, lo mossur dau TGV. E vese tanben qu'as li gautas pron rojas. T'a belèu un pauc mon cul aquel òme, non? Ah non, non, es d'estirar que me dona un pauc caud. Ah, as ben fach encara. De qué ne'n penses dins lo fons, tu, Pepèi, dau TGV? Lo sas que marcharà a mai de 320 a l'ora? Quand eriam joines, de nòstre temps, quand voliam anar dançar a Morsan, per la vòta, partiam a pè emé lis esclòps, li soliers vernés a la man per pas li gausir, e traversaiam lis Aupias. E après aguer ben fach fèsta, E lo vèspre vengut, e ben, refasián lo camin d'a pè. Deviatz èstre las. Oh, las, las, oh, eriam belèu un pauc las, mai eriam pas malurós, sai. Aviam tot lo temps lo lòng dau camin de charrar, de blaguejar, de faire florir l'amistat. Oh, si, eriam belèu un pauc las, mai eriam pas malurós, sai, ben non. Oh, mai quand même, Pepè, 320 a l'ora. A 320 quilomètres dins l'ora, o a 10 lègas de camin dins la batuda, ben bota. L'ora a totjorn 60 minutas, la minuta 60 segondas, e la vida de l'òme, bota, au bòn dau còmpte, a à peu près la mema durada. E belèu ce que li gents i meton dedins, pas tot a fait parier. Tè, ai lis uelhs que me fan un pauc mau. Voudriás pas venir me faire la lectura? Si, Pepè, ben volontiers. Laissa ton besonh aquí. Vene lèu, vene. Aicí dins lo bufet, i a un libre. Pren-lo. E mefia-te que ten pas gaire, desempuei que lo legisse. E t'assetas. Aquí, Pepè, monte ataca? Ben, regarda, i deu aver una marca. Ben, si. Bonjour, dit le Petit Prince. Bonjour, dit le marchand. C'était un marchand de pilules perfectionnées qui apaisent la soif. On en avale une par semaine et l'on n'éprouve plus le besoin de boire. Pourquoi vends-tu ça ? dit le Petit Prince. C'est une grosse économie de temps, dit le marchand. Les experts ont fait des calculs. On épargne 53 minutes par semaine. Et que fait-on de ces 53 minutes ? On en fait ce que l'on veut. Moi, se dit le Petit Prince, si j'avais 53 minutes à dépenser, je marcherais tout doucement vers une fontaine. Coma vai que me fasètz legir aquò, mon grand? Ben, ai pensat que, mai fuguèsse escrit en francimand, tant te podriá interessar a tu tanben. Auriá pas un pichòt rapòrt emé lo TGV, tot aquò? Belèu ben, pichòta, belèu ben. Ai meme pas poscut rintrar dins la sala dau cadastre talament i aviá de monde, digo. Es esfraiós. Paire, i a un òme qu'es vengut. Ah bon, de qué voliá? Un òme dau TGV. Un òme dau TGV? Òc, paire. E me voliá veire? Òc. E de qu'aviá l'èr? Oh, èra polit, paire, un pauc blondin. Semblava just lo dròlle dau pintre de Graveson. Mai pas aquò que vòle saupre, vòle dire, aviá l'èr de quauqu'un de haut placé. Oh, aviá un grand cartablàs plen de papiers. Oh, un grand cartablàs plen de papiers? Paire, es segur lo director regionau que me ven demandar consèu. Rendes còmpte, lo director de la gara de Marsilha. Vau segur passar premier adjonch. Ah, se passes premier adjonch, gràcia a aquela tarasca que nos vai traversar lo terraire, auràs pas de qué te vantar, mon dròlle. Oh, vai pas, a tocar 90 ans, seriá belèu lo moment de venir un pauc modèrne. Siam un pauc avant-guèrra, siam au 20e siècle, ara. Li trens marchan pas a la vapor, marchan a l'electricitat, fau faire avant, fau avançar. Oh! Coquin de sòrt! Aqueli pichòts que son tot tanassats. Ah. Te ses entravat au TGV de Tristeta. Fau faire de l'avant, mon dròlle, fau anar vite mai. Fau regardar monte metes li pès. Oh! Bonjour, monsieur. Bonjour, monsieur. Bonjour, mademoiselle. Siatz ben, monsieur? Òc, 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 siáu conselhier municipau. Bon, bon, bon. Vòstre chat me n'a parlat. Vene vos veire per lo passatge dau TGV. Mai, se vòstre chat vòu restar... Oh, naturalament. Probable que vai l'interessar. As enveja d'entendre aqueu mossur parlar d'aqueu trin? Òc, volontiers. Oh, oh, marcha. Ah, lo TGV, quanta bèla causa, tè, mossur. Deuriá pas èstre tròp dificile. Bon, naturalament. Pièi aquò ajuda l'espandiment economic, eh? Pièi fai venir de toristas. Per l'espandiment economic, aquò es segur. Mai, per li toristas, es pas tant segur qu'aquò. Ah bon? Per ce que nòstre trin passa vite e bota, s'arrèsta gaire, eh? Ah bon, ben, mai quand même, de darrier li vitres, li gents pòdon regardar li paisatges. Coma de davant la television. Alòrs, aquí, pas besonh de montar dedins un trin. Aquí, de darrier li vitres. Me saupras dire coma faràs per sentir li flors dins li vergiers, o per entendre com lis aucèus quand cantan, o lo vent que bofa. Paire, ve, as pas fenit de legir ton jornau, tè, pren-lo un pauc. Lo fau excusar, mon paire, es un pauc vielh. Faguètz pas de marrit sang. N'ai l'abituda, e pièi li vièlhs, fau ben li laissar repipilhar, pòrtan de tòrt en res. Alòrs, venèm-ne a çò que nos interèssa. E ben, assetatz-vos, mossur l'ingenior, metetz-vos un pauc d'aicí, perque ai escampat un pauc d'aiga. Dirai que... Ah, bon? Sabètz, mossur, que la SNCF aviá previst mai qu'un traçat. Bon, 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 vai veire un pauc aquò. Coquin de sòrt, mai n'i a ben. Mai crese que ara, quand même, avètz chausit, definitivament. E meme que crese que passatz a ras de l'ostau de mon amic Janet, que, bon, i fai pas tròp plaisir. Mai fau vos dire que, alòrs, Janet, d'abòrd, eu, es rebrossier sap pas quant, e pièi a son ostau, e ben, son gaire modèrnes. Sa femna fai encara la bugada a la man, diga. E si pichons an jamai begut una soleta gota de Coca-Cola. E vòstra chata, donc, l'avètz abarida Coca-Cola? Ah, naturalament. Enfin, ne'n beu pas toti li jorns, que a la fin, a la fòrça, fai benlèu pas tant de ben qu'aquò. Ah, fau ce qu'es. Vos felicite, mai crese pas que lo Coca-Cola rende li chatas tan polidas. Ah, vesètz? Auriá pas dit d'èra, aquel òme. Bonjorn, mossur. Bonjorn, madama. Maire, i lo mossur dau TGV, venètz assetar, siam en trin de regardar li plans. Oh, aquò m'interèssa gaire, mossur. Ai pas lo temps, ieu. Avètz benlèu pas rason, madama. Lo TGV pòu mai vos interessar que çò que cresètz. Alòrs, vaquí. Lis autras personas, siáu obligat de li dire amé pro menatjament. Mai d'abòrd vos que siatz òme e femna de progrès, d'avenir, conscient que podèm pas se passar uèi dau modernisme, de la tecnica, e que fau totjorn anar de l'avant. Alòrs, parla ben, aqueu tipe. Bon, totjorn anar de l'avant e jamai recular sus lo camin que deu menar l'umanitat a son espandiment paradisenc e son pontificat definitiu. Amen. Volètz venir dire la messa luminosa aquí? Non, non, fau pas faire cas. De temps en temps, i arriba coma aquò de parlar solet. Ah bon? Ensin, vos, lis apòstols dau progrès e de l'avenir, anatz veire que la SNCF vos a gastat. D'abòrd que vos empega sus lo TGV davant vòstra man. L'entendretz a vèspre en barrent li contravents, e chasque matin ei son simpatic murmur que vos esvelharà. Oh? Podètz pas reprendre aquí sus la fin, i a quauqua ren que m'escapèt. Siáu pas segur de ben aver comprés. En un mot coma en mila, la SNCF vos empega sus lo TGV a 20 pas de vòstre ostau, sus vòsti tèrras, quasiment dins vòstra cosina. De qué? Dins ma cosina? Just davant lo mas? Sus mi tèrras? Se van benlèu revier. Bon, bon, mossur, bon, madamisèla. Aquí, i a encara quauqua ren que m'escapèt, faudriá reprendre encara un còp, siáu pas segur de ben aver comprés. E soi tot mal de la familha de sords. Mossur, oh, madamisèla, vos que siatz d'òmes e de femnas de progrès, oh, d'avenir, de tecnica, la SNCF vos fai una granda favor. Vos empega sa linha dau TGV a 20 pas de vòstre ostau, sus vòsti tèrras. Sus mi tèrras, mai defòra, mossur, defòra! E vos metetz lo trabalh aicí e portatz lo diable sus vòsti salopariás de plans e de cartas. Passatz un moment, passatz sus mi tèrras. Oh, e tanquí dessús, oh, fai tombar lo fèrri. Tanquí dessús, benlèu podriatz passar sus la tèrra. Oh, defòra! Parla poncieu, engravatet, grata-papier! Vai, mamen, calma-te! Non, vòle pas calmar, defòra, manda paure, engravatet! Enfin, mossur, lo TGV, i lo progrès? E lo progrès me fai cagar de drech! Mai lo TGV, la tecnica? E la tecnica me dona de colica! Defòra, lo dessús! Me'n vau mai, revendrai, eh! Oh, Dieu! Bandit, ei! E vos, aquí, qu'avètz ren dit? Ah, per parlar de darrièr, siatz fòrt! Qu'ai dire en fàcia a aquela escamandra que ne'n volèm pas de son TGV, TGV! Que vòu dire aquò, TGV? Sa tras que granda viròla, oh! Son terrible drapèu de vanegaire! Sa torre, granda raça verinosa, alòrs aquí, i a pas res. Catarina, fai-me beure un veire de rom, se passa lo papet a la saca. Sai pas, que as vist coma li as parlat, com an aqueu mossur qu'èra tan simpatic e amistadós. Simpatic e amistadós? Oh! Mai l'as regardat un pauc pròche, aqueu jovent? Laid coma lo pequet, mitat bèfi, amb una mòrga de 6 pans. Oh! Mai oh! Se prenon per de qué? Mé si grands èrs e si bèus costumes. Siam autant qu'eli e meme mai. Siáu conselhier municipau. E parlo dau conseu, que vai un pauc mielhs. Mai paire, as vist coma i es parlat an aqueu mossur, l'as gitat defòra coma un maupròpri, i es bramat dins lis aurelhas coma un perdut. E ieu crese que nos vai pas bramar dins lis aurelhas, que nos vai empegar son trin, que nos farà un chamatan d'enfèrn. Reblablabla, reblablabla, reblablabla. Nos faudrà empegar aquò tot l'an e nos barrar lis aurelhas mé de bolas K-Way. E creses que nos vòu pas faire sortir de nòste man, eu? D'aqueu man monte mon grand, mon paire e mi rèire an travalhat e an susat. Qué, paire? Ben, belèu que te velines un pauc vite. Bon, es verai que nos van empegar de batons, que i aurà de bruch davant l'ostau, mai que i ague de batons o de ciprès e d'aucèus que canton, ben, es pas tot aquò la mema causa. Felicien, excusa-me, mai adès disiás dos lo rebomb. Qué, Fina? A belèu pas tòrt, ton paire. Veiràs que fin finala l'abituarà a son TGV. Sarà coma un polit serpatàs orange que resquilharà davant tis uelhs. E lo vèspre, quand li nívols venon roges, lo remarcaràs meme pus. Laissa faire, vai, lo progrès, l'avenir, i fau pas anar còntra. Mai enfin, pas possible! Paire, diga-me que fau un marrit songe. Non, songes pas. Tè, regarda. Li ciprès son malauts. Li pibolas crèbon toti. Lis òmes son toti mòrts. Avèm totala pus gent de calar dins lo terraire per calar lo ventarrau. Alòr aquí, amé sa muralhassa de baton que parelha, pas un de 25 mètres de aut. Olé, la pus bèla sevissa dau departament. E alòr, lo ventarrau podrà bufar aquí. Mai enfin, paire, dises qué que siegue, que sembla pas de bòn de parlar ansin. Trapè, ieu. E ben, te regarda per nosautres, li vièlhs. Sarà un luòc de promenada, de distraccion. De restar assetats sus li bancs davant la glèisa a regardar li femas faire si comissions, e ben finís que nos ven anòdi. Alòr aquí, un jorn restarem davant la glèisa sus li bancs per veire li femas, lo lendeman partirem de grand matin, de grand aiga per veire passar lo TGV, e te meme carrejarem lo pliant e portarem la biaça. E coma aqueu trin vai vite que, parlant sensa respèct, estats siá toti mitat sords, mitat aveugles, aurès pas lo temps de lo veire ni mai de l'entendre que sarà dejà passat. Ansin sarà totjorn novèu. Voilà, aquí. Mai enfin, m'anatz quand même pas dire que siam lèsts a veire nòstra plana copada en dos, nòstis aubres matrassats, nòste terraire saquejat. E tot aquò per de qué? Per faire plaisir a quatre tecnocratas qu'an la tèsta ren qu'au còr? Mai, se son pressats, an que de passar davant. Vive lo TGV! Vive lo TGV! De qué tende? Vive lo TGV! Dins mon ostau e dins la boca de la chata encara! Vèni aicí, pichòta bastarda, renegarèla! O diràs mai? O diràs mai? Mai te m'as arrestat? La vas a la renar, perque... Me vòle pas arrestar, siam toti contra ieu, me fau picar, me fau picar! Arrèsta-la, òme, me dise que! I passa ta pichòta que fau picar, e surtot, te pòs t'abassar lo pitre, vai, per faire ton mea culpa, coma dises. Segur que ne volèm pas nosautres lo TGV. Mai tu, adès, mossur lo conselhier municipau, lo vesiás, que te vesiás dejà premier adjoint, e que te siás garçat aqueu paure Janet, coma se deu pas faire. As belèu pas tòrt, paire. E segur qu'as pas tòrt. Aviáu pas ben comprés, aviáu pas ben vist un pauc tot çò qu'anava faire. Ah, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. E bon. Ton paire ara. Vène, vène, pichòta, vène. Excusa-me. Tè, vène faire un pichòt poton. Bon, vaquí. Allez, pòs anar t'amusar, qué? E après, ta trotineta. Qué? Qué, pichòta, mai, fagues-me plaisir. Digues pas que fas lo TGV. Dises que fas lo trin de la Massana o lo Tortilhard. Oh, coquin de sòrt. Alòr, es ben segur? Sèm toti d'acòrd? La volèm pas, aquela tarasca? Ai non, gròs bedigàs, la volèm pas. Mai tu, Catarina, aquí, dises ren. Ieu, lo TGV? Oh non, lo vòle pas. Pepè m'a fach l'unade. Mai aqueu mossur qu'es tan polit e tan gradiu. E que va descomençar lo Sant Sacrament. E ben, es un ase, vaquí. Es un ase qu'es cargat de nos faire avalar lo TGV sensa dolor. Es un marchand d'endòrma. Es aquí per nos faire faire un gròs penequet e dau temps que dormirem, eu emé sis òmes nos vendrà bastir davant lo maire una granda muralhassa de baton, que la muralha de China de Mao Zedong a costat. Semblarà just una sevissa. Mai non, fai just son mestier. Mès aqueth de l'Enchanzèr, qu'avè marrit mestièr, restatz dins vòste lièit. E se l'ensaji pren l'enveja de remetre li país, n'est-ce pas? Oh, José, i pensi que se tractan lis afaires. Ah bon? Non, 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 i es pas amé 100 gramas de sau dins una cartocha que faràs arrestar lo TGV. Bon, enfin, vos n'i es pas rai, alòr, i remplir la tèsta de bònis idèas que de i margalhar lo cuol amé de sau. Alòr, après, si lis idèas sufison pas, alòr aquí... Alòr, per ara, de qué fau faire? Bon, enfin, ara se fau reünir, toti, amé Janet e lis autres, e parlar de ce que nos volon faire e faire veire justament qu'es marrit. Ah, bon, se fau pas organizar, bon, e aquí li gents se fau bolegar parce que dins si pepinièra de tecnocratas coma aquò, n'an que son testards e van venir. Me vau organizar, vau veire Janet e anem faire çò que fau. Ben, ben, tu. Mai quand même, garda lo fusiu. Diga-me, Natsata, as totjorn tant enveja de passar a la television? Bon, maire, mai sariá puslèu per anar contra aqueu TGV. Se me fasiáu invitar per doas chavanas que fai la pluèia e lo bèu temps a la television. Doas chavanas? Veirem pus tard. Mai per ara, as benlèu ta partida a jogar dins aquel afaire. Vòle ben, maire, mai voudriáu pas anar contra aquel òme dau TGV. Siáu segura qu'es pas un marrit dròlle. I an solament remplit la tèsta de si sornetas a París. En toti li cas, te sarrava de pròche. A mens de s'empegar sus ti ginolhs. Mai non, Pepè, i dormiás ren vist. E dormiáu pas, dormiáu que de nuech. E bien, de còps que i a, se i es mielhs amé lis uelhs barrats qu'amé lis uelhs dubèrts. Diga-me, se te servís un pauc, bravament, que de çò qu'aqueu jovent sembla un pauc pesuga per tu, per lo faire chanjar sus sis idèas. Dise pas non, maire, mai quau vos ditz que sarà pas eu que me farà chanjar mis idèas? Mai pasmens vas pas renegar ti parents? E pièi, adé, t'ai fait legir lo Coran que te ne'n devriás rapelar. Naturalament, Pepè, lo disiáu per rire. Ah, encara. Zo, me fau fenir mon trabalh. E vos, Pepè? E ieu se passèu pas anar far un torn. Ana plan que vos turte pas amb la trotineta de Tisteta, que tant vos fai tombar. Ah, te fagues pas de far rissar, enfin, ai li cambas que son encara bònas, vai, son pas joina mai. Allez, me'n vau, ieu. Sòrte ieu tanben, vau veire un pauc la vesina se saup quauqua ren. Saup que se vai revenir. Emé lo tròn que i fa petar mon paire, adé. Au bot, es verai que lo TGV davant l'ostau ne'n sariá una. Sai pas çò qu'an dins la tèsta, ieu, aqueli gents. Oh, mai se reven, me cargue de lo faire chanjar d'idèa. Mai voudriáu pas lo rabusar. Es talament polit, a talament galant biais. Quau vai èstre? Oh, mon Dieu, es eu. E ai pas solament agut lo temps de preparar çò que i anava dire. Oh, basta, veirem ben. Bonjorn encara, monsieur. Bonjorn, mademoiselle. Siatz coratjós a la SNCF, amé l'esposcada qu'avètz presa de siatz dejà. Mai vòstre paire es pas dins l'ostau. Lo volètz veire? Mai non, vai ben coma aquò, mademoiselle. Mai per de qué risètz? Vos fai pas rire, vos, de s'empegar l'un e l'autre de mossur e de mademoiselle coma s'aviam 70 ans. E se me disiatz vòstre pichon nom? Avètz rason, m'an batejat Pèire. Ah, es verai qu'avètz l'èr d'aver un calhau. Èra lo nom de mon grand. E vos, coma vos dison? Ieu, Catarina, coma ma mairina. E aqueu TGV, alòr, passa tot au meme ròde? Vos imaginatz pas que l'an chanjat de plaça per çò que i a un bramaire que reguinha, non? Voilà, e lo bramaire es mon paire. Ah, vò, vò, vò. Excusatz-me, mai coma vai qu'aquí vos vese tan polida e agradiva, aguessiatz un paire tan rofe e sornarós? E vos, coma vai que tan avenent, charmaton que vos vese, siguessiatz pas mens quasiment autant tirani e matrassaire que Ceausescu? Mai enfin, mai enfin, Catarina, podèm pas viure coma temps reòrda, lo monde a evoluat, lo progrès e la tecnica. Vò, vò, e lo progrès a fach de tecnica, coneisse lo refrin. Mai lis aubres, quand même, dempièi lo rei Eròde, an gaire bolegat, me sembla, fan totjorn si racinas dins li tèrras per trobar son norriment. E li pichòts per nàisser se fan totjorn un camin dins li ventre de si maire. E li rocàs dis Aupilhas ò di Bauç an totjorn si forma naturala, escrincelats que son per la plueia e lo vent. E li jovenetas an totjorn la lenga ben bolegarèla, que? E li gautas un pauc rojas quora son esmogudas. Mai laissem lo TGV, se volètz. Parletz-me un pauc de vos. Non, non, parlatz-me dau TGV, me ne'n lasse pas. Donatz-me vòstra man, vòstra man, per vos dire l'avenir. Mai l'avenir es pas dins ma man, es dins vòsti plans, dins vòsti cartas, dins vòsti grands cartables. Anem, Catarina. Anem, mossur TGV. Dona-me ta man, vau te dire l'avenir. E de qué ié veses? E ié vese un bèu jovent, ò, amé lis uelhs bleus, lo peu blond, que s'avança, que s'avança. A ieu ara! Ò, vese un grand serpatàs, color d'arange, ò, que laid! E saup ren autre faire que de gratar camin e manjar de tèrra. E lo jovent s'avança totjorn, ò. Ara crese qu'es a ras de la joveneta e me sembla, ò, me sembla que vai volar un poton. Assaja! Se creses que se vòlan coma aquò li potons en chata de Provença? Siam pas a París, minhon. Me vas d'abòrd faire ta renonciada. Ma renonciada? Vò, vò, vò. Asseta-te. Pren un papier. N'ai aquí. E escrive: Renoncie au TGV, a sis òbras, a si pompas. Impossible. Alòr, ges de poton. E mon mestier? Ges de poton. E lo progrès? Ges de poton. E l'avenir? Ges de poton. I deconariá! Alòr, mossur Bizarre, pas pron de venir nos matrassar lo terraire, encara venètz dins nòste ostau per embelinar nòsti chatas? Mai manca pas de au TGV. Non, i pas aquò, vos mestrenètz, i pas aquò. Oh, calma-vos, pas besonh de bretonejar. Regardètz, me siáu calmat, ieu, despuei adé. Ara siáu tranquille, siáu vengut per parlar emé vautres tranquillament, per vos mostrar que tot aquel massacre que nos anaiatz faire, per vos mostrar que tot aquò es una desolacion, es una abominacion, es un matrassatge, un saquejatge, que sabe pas çò que me retèn. Se comences mai de bramar, aurem lèu finit la conversacion. As rason, mai de qué vòs, quand parle d'aquò, me pòde protegir. Vai ben. Catarina, se te fai ren, te podriá anar un pichon moment defòra, eh? Tanca-te ben davant la pòrta, e que res rintra, qué? Per çò que ara, mossur Bizarre, siam au tribunau. Mai de qué vòu dire tot aquò? Anatz de dire la veritat, tota la veritat, ren que la veritat. Vau mièlhs que m'execute, sinon van venir fòu. Bon, jure de dire la veritat, tota la veritat e ren que la veritat. Bon, mai avètz pas escopit. De qué? Fau escopir tres còps, senon lo sarrament es pas bon. Vai ben. Alòr, vaquí. Oh, excusatz, excusatz un pauc. Oh, taisa-vos, ai pas la paraula. Mai lis acusats au tribunau an drech d'aver un avocat? Aquí a belèu picat òrdre. De qué dises? Dise que vòle un avocat, sinon vòstre procès, ben, ten pas ren. Volètz un avocat? Bon. Ben tè, lo vaquí que passa. Qué, paire? De qué? Vai ben, ei d'acòrd. Mai lo vòle pas, ieu, l'avocat, lo recuse. Mai cossí fas per recusar quau que siegue? La cort lo noma avocat d'ofici, d'acòrd o pas? Mai enfin, ei tròp vièlh. Mai avètz pas crenta de parlar ansin? Podriá èstre vòstre grand. E lo respèct di vièlhs, alòr? D'aqueli qu'an rusticat tota sa vida, qu'an li peus blancs e la tèsta plena de sagessa, vos l'aprenon pas dins vòstis estagis de formacion a la SNCF, grossieràs? Mai enfin, pòde pas prendre un avocat qu'es contra ieu. Ah, ò, mancariá plus qu'aquò, que vos forniguessiam un avocat que seriá favorable a vòstra idèa bastarda. Volètz pas ma femna, tant que i siam, non? Sa femna, belèu pas. Mai vòstra chata. Perdon? Dise que vòle ben per avocata vòstra chata. Aquí o vese venir. Mai perqué pas, fin finala? Belèu qu'aurem de sospresas. Belèu ben. Acordem. Catarina! Ò, paire. Ven ici. La cort deu pas marcar sa dralha a l'avocat. De qué? Ben, dise que normalament mon avocat deu se tenir a mon costat. Ah bon, se tenir contra vos? Ben, vai-te'n contra eu. Ben contra, qué? Completament contra. E ara, podèm atacar. Alòrs, vaquí. Anem pas virar 8 jorns a l'entorn dau topin. Siatz acusat prumierament de voler estraçar, estaquejar, escafar e matrassar de minadas e de minadas de tèrra monte nautres, li païsans, trabalham e fasèm venir de recòrds despièi de generacions. Segondament, vòstra tarasca abominabla fai fòrça bruch e avèm justament pas enveja d'entendre aqueu çaganh aïssable au pus clar di jorns coma au pus negre di nuechs. Tresencament, a 320 a l'ora, vòstra mostrassa esbranda lis ostaus e li fendascla, pire qu'un tèrratrem. Quatrencament, emé vòstra muralhassa de baton, anatz bochar toti lis escolaments naturaus de l'aiga e a la promiera chavana un pauc popuda, nos anem negar. Cinc, anatz copar li dralhas, li dralhòus, li camins que menaràn peu enluòc e que semblaràn coma de monhons de membres trencats, butats niaisament sus una muralhassa artificiala. E aqueli que voudràn passar, siegue per promenar, siegue per trabalhar, i anatz rendre lo temps mai lòng e la vida mai corta. Sièis, anatz matrassar li tiradors di caçaires e faretz fugir emé vòstris orribles aranhasses li lèbres, li lapins, li canards, li chinas e tota mena d'aucèus que fan lo bonur de nòstra region. Avètz ren comprés? E avú, ai pas la paraula. Oh, e nosautres li pescaires, alòrs, avèm ren a dire? Li pescaires a la linha o a la fecholha o a l'as, avèm ren a dire, alòrs? Politis, siatz tròp pressats, justament i siam. I siam, se li robinas, li valadas, monte nòsti grands aubraç se i trempan li pès despièi de temps immemoriau, e monte nòsti pescaires i pescan despièi de generacions d'escarpas espectaclosas, d'anguilas magnificas, de truitas fariòlas, de cabòts, de cònegres, e sai pas quant d'autri peissons. Tot aqueli bèu valadas li volètz bochar, aterrar, sensa vergonha? E tot aquò per de qué? Oh, per de qué? Per ganhar parelh 8 minutas sus lo camin que cor entre Turin e Barcelona. Que lis Italians ne vòlon pas de vòstre serpatàs. E lis Espanhòus an li raias que son pas de mesura. E pièi, i anar toti li jorns, o a Turin o a Barcelona. E de qué anatz faire a Turin? E de qué i anatz faire a Barcelona? S'es per manjar de pizza o de paella, avètz que de prendre un abonament a Findus. Parelh que lo famós. E pièi, cal anar tan luènh, siá a 8 minutas pròcha, o mème a 10, o mème a 30. E pièi, se siatz tan pressat, podètz pas prendre l'avion. Ah, ò, mai pensatz benlèu que 900 quilomètres dins l'ora i mai pas pron. O alòrs crenhetz lo vertige, pichòt natura. E pièi, se siatz encara mai pressat, podètz pas telefonar, mandar de telegramas, de telèx, de fax. Lo sabètz pas faire, la vidèo, li conferéncias telefonicas, lo Minitel? Lo sabètz pas faire, 3615 de Turin o 3615 de Barcelona? Vos vòu dire? Non, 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 taisatz-vos, avèm pas fenit. E quau ei que volètz carrejar tan vite? De toristas, mai an qu'aquò a faire aqueli gents que se promenan. D'òmes d'afaires que, quand arriban pièi aquí monte van, passan sai pas quant de temps dins les embarràs dau trafic, o alòrs se refrescan lo morre una ora de temps dins sis otèls. E lis accidents, i avètz-ti pensat, lis accidents? Dejà qu'a 180 a l'ora, cora picatz, fasètz jamai mens de 80 mòrts. Alòrs aquí a 320 a l'ora, n'anatz faire un de chaple que vai comptar. Lis entarramòrts son pas encara au chaumatge. E pièi, parelh que fau 6 quilomètres per faire un contorn, ah, siatz fòrt. Ieu coro grifon emé lo mieu, quand arribo au bot de la rega, viro sus plaça, sensa ren li dire. Ah, siatz pas tan fòrt que mon mieu. E pièi vos fau pas de montadas o de davaladas de mai de 2%, senon parelh que vòste dragon cala. Fin finala, a pas tant de gas qu'aquò dins li venas. Fariatz mièlhs de l'anar bastir dins li país dau nòrd, aquí monte i a gent de montanha, sabètz, a lis Olandés, se ne'n vòlon. Mas vos vau explicar. Non, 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 avèm pas fenit. Bon, e dins 10 ans, vòstis engenhors que son tan fòrts, probable que n'auràn inventat un de trin que farà dos 500 a l'ora. I dejà fa 520 a l'ora. Ah, vesètz, monsieur Gaillard-Carter. E 10 ans pus tard, un que farà 600 quilomètres dins l'ora. Oh, e a chasque còp, zo mai de raias e de batons, e de raias e de batons sus lo terraire. E benlèu nòstra Provença ve semblarà tot just coma una granda grasilha, carrelada de tot costat, e au mitan quatre paures païsans qu'assajaràn de faire venir quauqui marrits pessècs tot froncits que li podràn mème pas mandar a l'exportacion. Es aquò que volètz? Avètz ren comprés? Non, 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 pas encara vos, avèm pas fenit. Crese qu'avèm tot dit. Ah, avèm tot dit? Bon, alòr ben a vos e faguetz pas de manhan qu'avèm pas qu'aquò a faire. Mes amis. Mes amis, siam pas au cafè, siam au tribunau, avètz escupilhat, l'oblidetz pas, gent de familiaritat. Mossur lo president, mossur lo procuror. Ah, vaquí. E ieu, en de qué sèrve alòr? Se li clients parlan a la plaça dis avocats, siam pròpres. Quina sòrt, avèm oblidat l'avocat, digo. Ieu lo pleidegère, mès escartèt. Auriá autant de me defendre solet. Perdon? Non, disi ren, ren de tot. Alòr, la paraula es a la defensa. E vos podètz vos assetar. Mossur lo president, mossur lo procuror, mon client aquí, sus aqueu banc monte vòstra justícia l'a tant laissat, sus aqueu banc d'infamia monte se i vei d'ordinari que li grands bandits, li brigands, li sacamands, lis òmes de sau, de còrda, mon client se demanda çò que i arriba. Compren ben, naturalament, la grandor de si fautas e la fonsor de son pecat. Non, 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 reconeisse ren. Ah, cos'es? Assetatz-vos. La fonsor de son pecat, lo negre de sa malafacha, l'abominacion de son entrepresa, se rend ben còmpte. Me rende còmpte de ren de tot, enfin, Catarina! Catarina? Ah, cos'es? Pron de familiaritat ansin. Se la cort deu intervenir enca un còp per un mancament d'aquel òrdre, lo procès sarà lèu acabat. Farem jutjar per contumàcia. Mademoiselle, podètz reprendre. Se rend ben còmpte, donc, mon client, de çò qu'anava faire, dau degalh esfraiós qu'anava portar en un terraire, dau saquejatge de ciutats, de ròdas, de cantons, que de generacions an sachut preservar, e qu'un pichon mossur au lunetas sus lo bec e rire en boca se cresiá de boleversar. Aussi, virarem pas vuech jorns nautres nimai a l'entorn dau potz coma un miòu entravat. Anem plaidejar copable! Jamai! Copable! Vò! Copable d'aver vougut matrassar, esquintar, escagassar una plana de tèrra, de bèstias e de gents. E es aquò qu'apelatz una defensa? Oh, oh, i a pron, eh? Esperatz, escotatz ben çò que vai venir. Copable, vò, segur. Mai responsable, belèu pas. Regardatz-lo, mossur lo president. M'anatz pas dire qu'aquel òme que sembla quasiment un enfant, qu'a pas encara lo morre fach, emé sos pichons uelhs moquets e sa boca risarèla, m'anatz pas dire qu'aquel òme retrai a un terrorista. Oh, mai li terroristas, li pichòtas valisas coma aquò e li pichòtas lunetas son belèu mai terribles. Segur, mossur lo president, segur. Mai çò que vòle dire, çò que vòle faire convenir a la cort, es dins l'idèa que se n'i a un ròde monte se deu parlar de circonstàncias atenuantas, es ben aicí, e es ben uèi. Lis òmes venen pas tot solets, sens ajuda de bèstias fèras lèstas a estraçar la mitat dau monde au nom de sis ideaus. Lis òmes se gitan pas coma aquò, sensa rason o desrason, au pè dau novèu dieu terrible d'una tarasca brusissanta e lampejanta. Lis òmes venen pas subran lis esclaus volontaris d'un modèrne tiran. I fau un lòng aprentissatge, i fau de jorns e mai de jorns. Imaginatz mon client i a 20 ans d'aquò. Imaginatz-lo, pichon drollon, en braias cortas, jogant a sèba dins la cort de l'escòla de son vilatge, a 50 quilomètres d'aicí. Pichon provençau, insocient e urós de viure. E pièi, subran, veicí l'engrenatge fatau que de l'escòla a l'universitat, passant per l'armada, la ràdio, li jornaus, la publicitat e tot lo sang frusquin, veicí l'engrenatge que, an après an, te vai dire de pus mesclar ton parlar de patois, qu'aquò fai arrierar, de pus restar dins ton vilatge, que li raras ne'n son tròp cortas, que te vai faire encreire que la civilizacion, l'avenir de l'òme se tròban dins li vilas. Que te vai dire pièi que fau èstre modèrne, èstre a la mòda, marchar emé son temps e d'aicí e d'ailà, s'abilhar coma a París, parlar american, manjar vers McDonald, beure de Coca-Cola e mastegar de chichingòm. Enfin, consecracion de tot, te i va aprene a se metre a genolhs. Que dise? Dau bochon davant lo novèu dieu, lo dieu dau progrès sensa fin que deu adurre a l'òme lo paradís sus la tèrra. E Gaudatz lo, mon client, Mossur Bizarre. Paure cervèl qu'a caluchada de tant de bordas de messòrgas, que saup ren autre faire que de badar coma una miugrana davant la tecnica e respòndre amen toti li còps qu'un engravatat brama lo mot modernisme. Amen. Vesètz. Sabiáu pas que ta chata parlava tanben. Ieu nimai, me regale. Mossur lo president, mossur lo procuror, siáu au bot. D'òmes coma mon client, n'i a de cents e mai de mila que son programats dins li pepinièras de tecnocratas per totjorn s'endraiar dins aqueu camin. D'òmes que dempièi 10 o 20 ans an pas quitat si libres, si plans, si cartas, si salas aluminadas emé de tubes neon. N'i a que te fan lo Concorde, d'autri lis usinas de Fòs, d'autri que cavan li traucs de la Securitat Sociala, d'autri que te fan de pichòts Tchernobyl d'en pertot. Es en aqueu que capitarà la pus gròssa bugada e que te farem la gròssa burgassa e que te farem Qu'engolirai lo mai de sòus possible. Mossur lo president, mossur lo procuror, ne'n vòle pas mai dire. Es a vos de jutjar. Mai demandatz-vos quand même, quau es que merita la gabiòla? Aqueu que i an lavat lo cervèu o aqueli qu'an preparat la bugada? E demandatz-vos encara se d'aquela laida bugada ne'n siam pas toti pauc o pro li bugadiers. Madamisèla, vos gramacie. L'acusaire vòu belèu dire quauquaren? L'acusaire vòu belèu dire quauquaren? Ah, vò, vò, excusatz-me, voliáu dire qu'avètz una chata supèrba, bèla que non sai, amé una boca, Dieu! I dobte de ben qu'a ben de vos entendre parlar, mossur Bizarre. Pas de vòste avocat. Bon, mai lo TGV me farà ges de mau. Avèm d'engenhors especializats en tot. Avèm d'engenhors economics, avèm d'engenhors idraulics, avèm d'engenhors ecologics. Bon, e avèm subretot d'engenhors catastrofics. E ben, n'avètz pron dit, i totjorn ben malaut. La cort vai rendre sa senténcia. Acusaire, levètz-vos. Siáu dejà drech. Alora, assetatz-vos. E ara, podètz vos borrar. La cort, après aguer deliberat, considerant que siatz un rufian, una tèsta rota e un destrús. Considerant tanben que siatz tombat dins lo vici despièi fòrça temps e qu'arrestatz pas de remetre sus la bugada vòsti malafachas coma li gents sensa còr ni fetge. Considerant enfin que dins aquest afaire siatz belèu autant victima di còntes de nuèch que vos an garçat dins la tèsta que responsable dau degalh abominable que nos anatz faire. La cort decida de vos laissar encara una chança. Mai atencion, sarà la dernièra. O ben anatz acceptar de signar vòsta renonciada dau TGV que vos avèm preparat aquí. Mai impossible! Non, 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 taisatz-vos. Avètz pas la paraula. Impossible, vos dise. Lo TGV, lo progrès, la tecnica e l'avenir. Oh, e as oblidat lo modernisme. Te fatigues pas, pichon, coneissèm la cançon. Es incurable. Ah bon, es incurable. Alora la cort decida de picar fèrme. Siatz condamnat a mòrt, e pièi pas mai. Mai avètz pas lo drech, d'abòrd, la pena de mòrt exista pas. E la Tarasca exista totjorn? Non sai. Demandatz ai Tarasconencs. Santa Marta dins lo temps la faguèt negar dins lo Ròse. Exista pus aqueu mostràs, e pasmens, siatz en trin de nos lo ressuscitar emé vòste TGV, trin a granda vitessa. Alòrs nautres ressuscitem la pena de mòrt, just a l'ocasion. Ansin sarem quites, siatz condamnat a mòrt e pièi pas mai. Paire, per de bon? Non, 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 es just per faire un pauc. Sarai se executar deman de matin, de bona ora, mai un capelan. Sarai lo premier martir dau TGV? Bon. Probable que pegaràn vòsto nom sus una locomotiva. Ieu, president, demande la favor de donar lo darnier veire de vin au cònsol. La cort vos lo pòu pas refusar. Siam d'acòrd. Alòrs vos dòne rendez-vous un pichon moment aicí que vai pas tardar de faire nuech, qué? E ieu voudriáu demandar la favor d'assistar mon client sus si darrieris oras. Oh, perqué pas? Nos a pas tròp mau reüssit dusc'ara, qué? Aquò, vai. Sarra-lo de pròche, qué? T'escape pas. Volontiers. E atencion, eh, Toinette, siás just un avocat. Diga-me, un moment qu'aviáu pas parlat coma aquò. Ai lo gavèl qu'entre que, s'anam beure un còp. Ah, volontiers, ieu nimai, ai lo gavèl que me brutla coma se i aviá. Ben, i anem. Es ara que vai foguer zo sarà. Anam veire qui sarà la pus pichòta e lo pus vielh que van faire calar aqueu tecnocrata. Ah, me fau faire un preparatiu. Pense que Testeta a ben comprés ce que i aviáu dit. E alòrs, de segur, deu aver fach ce que i aviáu fisat. Mès ça pas arribar, eh? Ah, que non lo vai dire. Ah, e là, veni ici, veni. Pepè, ai tot ce que fau. E a marchar? Impecable. I a fait de grapau coma d'òme e cantava de desgargamelar. E ò, e lo trin? I ère jamai anat tan pròche, alòrs fai de brulh lo monde. Vaquí la caisseta. Ah! Lo sas, pichòta, qui es aquò que vai faire calar lo TGV? Jamai agut motoròda tan pichòt per faire calar tan gròs. Ajuda-me lèu a tot finir de preparar, que lo TGV segur non i pas tardar d'arribar. Mete aquò dins la boita e ajuda-me, te, desfai lo fiu, vau cercar d'autres long. Qué? Mete-lo aquí. Oh, quina volura! Vito, despacha-te lèu, mete-te lèu sota la taula que ça pas arribar. Vòli viste aquí. Bon vèspre, mossur. Te vei lo condamnat a mòrt. Alòrs, quin te fai d'èstre condamnat a mòrt? Mai, ei per de bòn, Catarina me disiá que... Oh, ben, ben, li gents que i colon lis enverinats pro gròs finisson que devenon coma de nèstres. Mai basta, parlem pas d'aquò. Tant que siá pas mòrt, la vida es bèla. Tè, seta-vos. Vau cercar lo ròm, qué? Bon. Fai un pauc caud aicí dedins, non? Ai verai, bon. Volètz qu'obrissèsse un pauc la fenèstra? Se volètz. Bolega. Ah, ai finit per lo trobar, ve. Tè. Alòrs, Catarina me disiá qu'ères pas de ieu. E de monte siás, pichon? Soi de Selon. Selon? Ouais. Ah, Selon, lo bèu país, es là-bas au mitan de la Crau. Ai ieu un bon camarade de regiment a Selon. Siatz ben aicí, qué? Oh. Sembla que siatz en plena natura. Oh, si, sèm pas mau. Quau sap ce que fai, mon collèga? De qu'es aqueu pichon quilhet aquí que s'entend? Quò, ben, lo grilhet, lo cri-cri, se prefères. Ah bon, mon grand me ne'n parlava. E aquela bèla votz de bassa? Ben, aquò es lo grapau. E quand lo grapau a la votz auta, sarà de pluèja se fauta. Me sembla d'entendre mon grand. Lo canau de Crapona de quand èra pichon. E aquò aquí? Aquò n'es la machòta. Quand la machòta fai miau, sas un marrit mèstre, rèsta au sieu. Bon, mai quand la machòta fai chiu, sas un marrit mèstre, ben, quita-lo. Eh ben. Veses que me revenon li provèrbes de mon grand. Segur. E se lo beviam, aqueu rom? Volontiers. E coma li disián an aqueu qu'avètz fach lo regiment ensems? Li disián Jan Pepida. E alors son nom, me rapèle plus. De qu'èra son nom? Mai Jan Pepida, te dise, son vrai nom, me rapèle plus. Ve! Entendes aqueu? I lo rossinhòu bastard. Son nom? Ah, mon Dieu. Marie se fa de vièlh. Jean Vignaret. Vaquí, voilà. Jean Vignaret, avec qui? Ah, bon, bon. Mai mon grand. Siás lo pichon dròlle de Jan Pepida? Bon. Ah, aqueu de capèu. Conta. E de qué fai? Ben, fai coma li vièlhs, fai son pichon trin. Ah. Rèsta a Grans, coma sa chata. Fai un pauc lo jardin, e lo rèsta dau temps li passa au rodelet de la plaça. Oh, m'estona pas, es que es un famós barjaire, que mòstre de Jan Pepida. E alòr, si coneissiatz mon grand, ne'n siáu que mai a l'aise per vos demandar, sabètz, vòstra pichòta filha, Catarina. E ben, la tròbe. E ben, tot ça va ben. Oui, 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 aquò d'aquí me dises, alòr, Catarina? E Catarina, quora se siá vièrge, subran se siá. Mai de qué se passa? Un tremblement de tèrra? Non, oui, ren, te dise. Alòr, diga-me, Catarina? E Catarina, l'ai vista, bèla, m'agrada fòrça, e l'ame, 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 e l'ame. Mai pas possible, aquò. Siás dins un ròde impecable, monte s'entend li granolhas, li rossinhòus, e de suportar aqueu bocanàs d'infèrn, aqueu samatan dau diable, mai enfin, de qué, de qué? I ren, te dise. E lo TGV. TGV? Bon. Mai es pas possible. Es pas possible, es pas mens. Ce que nos vas empegar. Tisteta, lo mossur, lo TGV a dit qu'èra pas possible. Vène, fai-li veire s'es pas possible. Va, mossur, es lo TGV que fai aquel bocan, e ieu que l'ai enregistrat emé mon magnetofòn. Tè, regarda dessota. Mai es pas possible, non? Es pas çò que voliáu, ieu. E se i a que lo bruch, mai i a tot lo rèsta. Lo batun, li terraires expropriats, lo terrador es matrassat. Es tot ce que voliás nos amenar sus lo terraire de còsta? Mai non, es pas çò que voliáu. Es pas çò que voliás, es pas mens ce que nos vas empegar. Diga-me, n'as parlat a Jan Pepida de ton TGV? E non, ieu n'i ai pas parlat, ieu lo cresiáu pas, cresiáu qu'èra lo progrès, l'avenir, mai lo veritable progrès, es ben çò que me disiá Catarina de posquer trabalhar dins lo sieu, promenar sus si dralhas e acabar sa vida en patz, a vesent a vèspre leis aupilhas bleuejar. Mai ara, ai tot comprés. Mai, digatz-me, de qué fau de faire per me rachetar? Eh, aquí non, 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 agues pas paur, mossur Bizarre, vaquí una bòna question. Siam justament en trin de se metre en associacion per faire barri de car contra lo TGV. Vous avez entendu ici? Alors, aquò n'i sai un d'escòp. Se lo tipe qu'èra per lo TGV, ara ça y est, lo tresorier de l'associacion que vai se batre contra lo TGV. Parce que ieu, naturalament, ne siáu lo president, mon vesin, Janet, n'es lo secretari, n'es lo vicepresident, ma chata, Paneta, n'es la secretari, nos manca un tresorier. Seriatz d'acòrd? Ve, ve, ah, ai tot comprés, siáu vòstre òme. E ben alòr, me fasèm patz. Ieu, paire, siáu ta chata. Ah bon, ma alòr, aquò es pas un escòp? Attends, que non lo van que lo sabe. Volètz un escòp? Asseta-te. Oh. Oh, ma se te per de qué? Asseta-te, te dise. Oh, es pichon. I a projècte de maridatge entre Mossur Bizarre, ancian tecnician de la SNCF, e Madamisèla Catarina Viguera, filha de Glaude e Fina Viguera. Mai diga-me, t'as fach sa renegacion dau trin de la mòrt? Alòrs, perqué pas? Que ne'n penses, tu, Fina? Mai dise pas non, mai tròbe quand même que li causas van un pauc vite. Ai, ren d'estonar, madama, ai trabalhat 5 ans per lo TGV. E ben, ieu mai, te, done mon consentament, me donarà l'ocasion de reveire Jan Pepino. E tu, Tisteta, tu emé ta trotineta, que carrejaràs li prospectús emé li convocacions. Vò, Pepè, mai la trotineta, l'ai desbatejada, es pas lo TGV, es lo trin de la massada. Ah, ben, tant mieux. Bon trabalh. Fin finala, avèm ganhat? Avèm ganhat, avèm ganhat, avèm ganhat una batalha, mai avèm benlèu pas ganhat la guèrra. Se fau obligar, parce que d'emplaças coma aquò, n'i a quauqu'un encara. E non li va mandar. Se fau obligar e ne'n parlar toti, coma dire, t'ai de. Alòrs, se fau boligar e boligar lo monde. Exactament, se fau pas restar coma aquò. Dins la carrièra, m'an donat un papier monte i aviá una cançon escrita contra lo TGV. E lo menièr de Zacarat, aquel? Se la cantaviam. Oh, naturalament. E espèra lo temps. E puèi, tu que cantes ben, non la fas cantar? Oh, mais moi, faut que l'air quand même. Ah, si, si, si. E après tres. Un, dos, tres. Lèu, lèu, pòble de Provença, lèu, lèu, se fau bolegar, e desalhar la violença, pas se laissar trapejar. Lèu, lèu, pòble de Provença, lèu, lèu, se fau bolegar, e desalhar la violença, son grand trin passarà pas. L'escèna se